Wind manual. Tuh. Tuh, lagi narik tali ke bawah. Kayunya di bawah nih. Tuh, mesin yang kita pakai nanti. Oke. Terus. Tunggu. Oke. Guys, nah, sebelum kita kerja, kita sarapan dulu. Oke. Tas bandanya bawa? Tas bawa, Bang? Tas kamu? Ya. Ayo naik. Oh, nggak jadi ke bawah, guys. Sarapan dulu. Nah, guys, uji coba. Dah, kita sampai bawah ya. Oke. Next kita ambil kayu nanti. Itu hasil yang kita bikin tadi.
dari sebelah sini. Tuh jaraknya dari bawah lebih kurang 80 meter. Motor-motor odong-odong. Oke. Di padi itu kali. Hai. Halo.